Naku, dumilip. Bakit ganun? Ba't madilim? Oh, dumilim na talaga. Dumilim na bigla. Aso pa. Yan, tapat na yan. Stab lang yan. Loiter. Pero, kita mo. Ganyan po mga loiter namin. Loiter, sir, loiter. Tapat mo sa moon para romantic. Walang galaw, ano? Mahangin pa. Peram na remote. Peram na remote. Uy! Uy, sir. Anong pipindutin ko to? Pwede mong gumalaw yan. Galaw natin. Left, roll left. Okay. Kita ba yung helicopter? Kita. Kitang-kita. Okay, palitan flight mode. Going back, tab. Walang nangyari. Sobrang pirmi. Bibigay mo ulit sa akin yung remote? Wala. Parang ibang klase itong ATM. Sa ilaw. Dilaw tayo. Cameraman, let's go. Ikaw, walang gimbal yung camera ko eh. Nakapirmi si Gago. Yeah! Sir. Ganyan po ang loiter. Hindi, sabit mo to doon sa paa, doon sa paa, sabit mo. Yan. Grabe oh. Sabit mo. Baba pa oh. Parang iba. Kaso hindi ko binibenta yan ha. Patayin ko na to. Sige. Dilim na.